song nang kok atente ilitum tribal atum aphan dak six schedule arlota ilitum phan tribal ajakong kachelong na yi six schedule la anta pipuk waret la pen ke lanta kali election ta panchayat aron pen dorong lake illegal lake lanon ke dobom council tum lake illegal council lake athema lake panchayat aron pen si election ka pedo article 243M along constitution of India along pulo panchayat aron pen ke six schedule arlo thang ta klemun ajak kong ave pusada ke tok do sita alang litum illegal unconstitutionally alang litum election pedo det lata ka pedota pedo amat alang ditum ka chong hu pen jat pen bluetooth pen la pen ason box ke lar pen la pen counting hood la nitum PAPHL sia vote anta APH BJP long thap dun ad pen alang litum che pe hai lo anya la yong lote ningkan phong bong la kitche tum karbi inglong aso tom han kidong thip yakam aron ta pe pas thu muchot la sinilitum high court long PIL 15 2023 yeah 2023 nilitum case pilo la case no anda ing thur thela thur bek nangi papi thur serak nangi honorable chief justice of Guwahati High Court afanta nilitum choningrilo alang li case papi thur serak nangji la pen re-election aron ateng pen re-election six schedule ateng pen do thu serak nangji la pen nilitum aphan Article 244M 244A along Kipu netomhan autonomous state ng PGPU non anda ng pipelang la ng piserak ng netomapan autonomous state ng Pipesi ha Bongo Senato amphan Kachar Siljor Korimgon Hailakandi ke dua tomphan si semi state kipi Kurire pinige pulis tani tom hanang ke theng nang ke chok nelia mata chingkoi buklo lapen anut ka prek na nang chingkoi don si so ala mek hai selo alang litum son si nitum hanang bilo lapen ke la autonomous state nitum hanang pivek nang gi lapen 6 schedule paragraph 2 sub paragraph 7 pen High Court order pe pass tang lo council election council of voter list ka silam ya phan halabang so aron silam se rak nangi lasi nilitum pinita labang so areli ke duk sa nang litum labang so tithetik hang bompo hang nangji yong si tithetik ta long ledet ponte la ke chinie det lo sita tithetik ke nilitum ke hang bompo la ke ako aprang atum hang krang ti ke alang litum lo ating ben claim kledet aron ating men claim kledet kachi up kachi chok kachi theng kachi piti ASDC ben CPIM elang bong kachi piti hem merit kachi ko kachi ke la sona kam si claim tu rong la hello alang litum long ledet lo la pen hala BJP atom bangke la ke BJP atom main idea bangke BJP to principle bangke pirthe ke schedule tribe schedule kas avid det nang jipu la si BJP atom procession ke dam hota ASDSC Murdabat alang litum pulo ke di la pen hala Bhagavad Gita longta chapter 4 verse 13 along pulo ke di hadak akhayana sreniana haladak tribe avi pupok lo ke di la si ilitum phan tribe ka pavidet dia phan si claim lo la pen hala monusmriti non anta la BJP tum ke claim bo chirai bom la so monusmriti along pulo tribe tum ta munit netum jonojati ta kali jonojati pulote ejon koi thoka jati birthe ke sona jat ka vi jonojati ta kali netum munit netum ke people we are people you are people law like all other hedu la posi nelitum halasi netum ke cedan la pen la nitum ke cedan birudhe ke la ke BJP tum la pen BJP along bongo sena tum ke do pik lo bongo sena ke do an ke BJP along se dun lap lo la pen ke kichi tum anta dun lo alang litum hanang pijut kok dia phan la sinilitum la rally ke en nitum hanang pijut kok long le det nang ji